nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 27 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũthenya ũla twĩthaa tũitanĩa sikũkũ ya ndĩni ya Kiislamu, Eid al-Adha. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ ũmũnthĩ Wakatatũ. Twĩthĩawa twĩneenesya maũndũ makonetye nĩma teo nũndũ wa sikũkũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩthĩwa na Sheikh ũla ũnwĩthĩwa aitũelesya yo sikũkũ ĩĩ ya Eid al-Adha yĩthĩawa ĩ ya kyaũ na ĩtanĩawa ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩnaũthokya. Na twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũvũthĩĩisye atongoi ma silikalĩ ala methĩĩtwe maineena ndeto sya kĩmena na kũete mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene wa 2027. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya kaũntĩ ya Nakuru, Gachagua ĩngĩ nĩwetie ta atongoi ma ũlei maiketĩkĩla ũng'ei ũtwaĩĩw'e ũnyuvaninĩ ũsu, vala ĩngĩ wendie President Ruto na anyanyae manenge ndaĩa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Hosea Kimanzi nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma kũmumasya Reverend Doctor Catherine Macharia wa makanisa ma Full Gospel vaa Kenya, kũya kaũntĩnĩ ya Nakuru, Gachagua nĩwamenda atongoi silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kũeka kwingĩanĩsya mbaĩ vaa Kenya, aiweta kana kĩla mbaĩ ĩna ũthasyo wayo kũatĩanĩa na katimba ka nthĩ ĩĩ. Na sisi tunaomba, tunaomba wale viongozi wanatembea na rais huko Mombasa to stop drums of war, to stop threatening communities. In Mombasa, mtu naitwa Hassan Omar amethreaten Wakikuyu. Mtu naitwa Amason Kingi anathreaten hawa. Huyu John Mbadi anasema hii Wakikuyu wasitafute uongozi mpaka 2032. Sisi nasema hatutaki jamii yeyote kutishwa Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mtu ako na uhuru ya kuwa na mali popote katika Jamhuri ya Kenya. Na wale watu wanakaa hapa Nakuru, this is your home and you have no other home. O wĩ o vo, Gachagua aitũla mũtĩ atongoi aa kwa kũtelemya ene nthĩ ĩũlũ wa kũya kura ũsakũaninĩ ũkĩte, aiweta kana vai ũng'ei ũkakũsĩwa ũsakũaninĩ ũũ. Umeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania. Hii hapana Uganda. Hapa hakuna mtu anaweza tawala miaka 40. Wakenya hawezi kubali. Ĩngĩ Gachagua aimenda atongoi aa kwĩka kũmũthĩny'a mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, aimenda maikamũkũnĩe nthĩnĩ wa ũvalũku wa silikalĩnĩ na vandũ vake kũthĩnĩkĩa kũawa na kũvithũkĩwa kwa atavany'a va Kenya na kũtekwa nyara kwa syana nini. Instead ya kutisha Rais Uhuru Kenyatta, kuja kwanza ukamate wale waliua Reverend ya PCEA hapa Nakuru, upeleke kotini. That is the work you should do. As we speak, watoto 23 every day wanapotea. Nimeona msemaji wa polisi akisema ati hakuna shida, ni vile social media inaeleza sana ndio wanaonekana kama ni wengi. 23 children missing every day for the last 2 years. That is over 10,000 young children. So tunataka wewe waziri, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alistaafu. Uhuru Kenyatta ndiye aliua Gen Z. Uhuru Kenyatta ndiye ameua PCEA Reverend. Sasa nyinyi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Don't blame Uhuru Kenyatta for your failure. Kavindanĩ kau, namo atongoi na atei ma Gachagua kyamanĩ kĩĩ kya DCP nĩmatwaisye ndambũka ya kũmũkũnĩa maleve mũkiti wa kĩvĩla kya ũmbunge kya Ol Kalou na kyama kĩĩ Kamau Ngotho kũya kaũntĩnĩ ya Nyandarua. Bursary, mtakuwa mna apply nyumbani, unapatia mtoto form, anarudisha huko shule, inachukuliwa, tunawapea, zinapelekwa wapi? Shule. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ĩtina wa kwĩthĩwa ũthyũmũonĩ kwa mĩthenya 21, mbunge nene nĩsyokeie syĩkalo syayo mũthenyanĩ wa ĩyoo kũneenany'a mũvyũ kũkonĩa mathooa ma mauta ũikũsĩwa na vala ayumbe ala meũkwata mbau silikalĩ matongoew'e nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu Kĩmani Ichung'wa mavikĩie kũtetea mĩvango ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta. Amwe ma ambunge ala mateũkwata mbau silikalĩ matongoew'e nĩ Ndindi Nyoro maiweta kana kwĩna ũlũsani mwingĩ nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta vaa nthĩ ya Kenya, na mũno kwĩsĩla walan'yo wa G to G. Mwaka Mweũ ena maũvoo. kwa kũsĩwa ũneenany'a mũvyũ mbungenĩ nene, na vala ayumbe masyokethya mbungenĩ ĩno ĩtina wa ũthyũmũo wa syumwa itatũ. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Kimani Ichung'wah, aitongoesya ambunge na ala meũkwata mbau silikalĩ kũtetea mawalany'o ma silikalĩ ma kũtheesya mathooa ma mauta, na vala waleana na mawendekethyo ma mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro ma kũvetanga koti wa VAT kwa ũthoosya wa mauta. Because if you do not have money on VAT for school capitation, that will mean parents will have to pay for school fees, higher school fees. That further eats to their disposable income, Honorable Speaker. Ichung'wah yu easya kana thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa nthĩnĩ wa wambatu wa mathooa ma mauta nũndũ wa ithokoo ila syendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ya Iran, ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩno, Junet Mohamed. The Strait of Hormuz, Honorable Speaker, I've heard someone say, "Oh, all the oil does not pass through the oil of Hormuz." Where the refineries are, you must go through the Strait of Hormuz. Fact of life. But anybody being dishonest and populist will not want people to know that. I dare say the unpopular, but the right thing. Is there anything we can do about the war in the Gulf states? We may not do anything about that, but we can do something when it comes to considering the levies and taxes that are actually put on these products. Why we are paying more taxes as a country is because we have more debts than Uganda, we have more debts than Tanzania. If we reduce our debts, give us a formula of how to reduce our debts, our taxes will come down. Mbee wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro nĩwatetea mawendekethyo make ma kũtheesya mathooa aa ma mauta, na vala waweta kana yu ĩvinda nĩyĩvikie atongoi kwia mawendi moo ũtee na kũkitĩa ene nthĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. ADNOC is a government entity. Here in Kenya, what we did around that time of G2G, instead of pumping up our NOC, National Oil Corporation, Honorable Speaker, we did the unfathomable. We actually give it the last dose and finished it, Honorable Speaker. And therefore, currently, the government of Saudi Arabia and the government of UAE in that G2G, on this other side, they are dealing with a cartel which is milking Kenyans, Honorable Speaker, of their money. That there are people currently smiling out of profits when the Kenyan people, Honorable Speaker, are having pain in the Ndindi Nyoro. Honorable Speaker. That the big offices that are currently enjoying huge budgets, Honorable Speaker, political budgets, it is now time, Honorable Speaker, we scale down on those expenditures for the sake of Kenyans, because we may tell Kenyans to tighten the belts, but Kenyans have no more belts to tighten, Honorable Speaker. It is important that we understand what is wrong that we are doing. There's this animal we call G2G, which was introduced about 3 years ago for fuel imports. It lacks transparency. It has not secured competitive prices. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Wĩtano nĩwumiw'e kwĩ ene nthĩ na mũno atandĩthya kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya na kũkwata mavalũa me kĩvathũkany'o ma kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vandũ va kũtũmĩa nzĩa sya ũlũsani na kũseũvya mavalũa ma nzeve. Wĩtano nĩ kuma kwĩ minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, ũla ũkũelesya kana ve amwe ma atandĩthya methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa sya mũkato na kũtumbĩthya mavalũa ma ũtwaĩĩsya ũtandĩthya kana licenses, ũndũ ũla ũkũelesya kana mĩtũkĩ nĩmekũmosea matambya mai ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela nũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Catherine Mũtanu, ndaneena nthĩnĩ ya kĩkalo kya andĩki ma maũvoo, nĩwaelesya kana nĩmakwatĩte livoti ya amwe ma atandĩthya methĩĩtwe maitumbĩthya license sya kyati, vala waelesya kana mĩtũkĩ metha maimosea matambya momũ vyũ ma kĩ-mĩao. Kũla kwĩ mwene nthĩ, twenda kwasya kana nũndũ andũ nĩmethĩĩtwe mayĩva SBPs, business permits syoo, nĩtũkwenda kũmatũngĩa mũvea, nũndũ tweeka ĩsavu na twasisya kũlingana na ũndũ tũtwĩe tũendee Masakũ, na ĩla ngavana waetie system ĩla tũmĩtaa revenue management system ya collect revenue, revenue yitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ on an upward trend. But however, nĩtũkwenda kwasya kana nĩkwĩthĩĩtwe na syĩndũ syĩ kũu katika media, nĩsyĩthĩĩtwe syĩndũ mitandaoni na nzukũ na nzeko, siũtw'ĩka kana kwĩna andũ mena lisiti fake. ila meũtw'ĩka kana nĩmaĩvĩte. Mũndũ ethi akosa lisiti ya mũndũ ũĩvĩte, aka photocopy. Twenda kwasya ũmũnthĩ, kyu nĩ kĩndũ twĩthĩiwe twakwatya, nĩ kĩndũ kya w'o, na nĩtwa identifyie cyber cafes ila siũ print these fake receipts, na nĩtũkwĩthĩwa twĩ move in to those cyber cafes nĩ kana matũtavye metetheesya kũ fake receipts nĩkĩ na licenses. Kwa ene nthĩ ala mena business Masakũ County, twenda kwasya ĩla woona waĩva lisiti waku na wakata business permit yaku, tafadhali display it. Mĩ display katika biashara yaku, nĩ kana ũkethĩawa nĩwamanyĩka kana nĩwũĩvĩte. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩwaumya ũkũlyo kwa ene nthĩ maendee na kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩ. Ũmũnthĩ nĩtwambĩĩie ĩseso ya kũtangaasĩa mwene nthĩ, mũno mũno vala ndeto ii syĩkuma katika municipality ya Matũngũlũ kana nĩmathi mose business permits syoo katika ovisi witũ wa revenue. Na mũndũ woosa business permit yaku, mĩie vamwe na lisiti yaku, ũsyũmbĩĩe vau ũkũtanĩ vala ve biashara waku. Na twĩasya kana kwĩ na ndeto mbingĩ siũtw'ĩkĩkana sya mbesa inanenganiwe, either ũyĩva permit, ũyĩva approval, tũyosaa cash. Wanengane mbesa, wĩtha watethya mũnyanyau. Ndwĩtha ũnaĩva katika county government. Kwoou ithyĩ twooka biasharanĩ waku, tweethĩa ũtaĩvĩte, na ũtatiĩte na mĩamũlo ĩla yĩkĩĩtwe nĩ county government ya Masakũ, ithyĩ twĩosa o ĩseso yĩla ya sheria yĩtĩkĩlĩthĩtw'e kana nĩwaĩlĩte kũĩva, na nĩwĩsĩ ndeto isu iyĩtha syĩ nzeo. Ndũkanengane cash. Mbesa syaku ĩkĩa katika paybill. Na paybill ya county government ya Masakũ nĩ 16160. Ũu ũko ĩvindanĩ yĩla atandĩthya onthe maendee na ũkũlw'a kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte na kũĩva ndĩvi isu matũmĩĩte nzĩa ila syĩkĩĩtwe mĩaonĩ ya kaunti nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Justus Kiteng'ũ, ũla nĩ mũũngamĩi wa mũsuvaa wa Tala na Kangundo, e mwamba na MCA wa Matũngũlũ West, Raphael Nzaũlaki, nĩmawetie kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa isio sya kĩtheka ungu wa ngwatanĩo ya Kimiti Farmers Cooperative Society, ila syavathĩĩwe kwakwa mĩlati ya vata kwa ene nthĩ kana public utility. Maineena ĩtina wa kĩkalo kũya Tala na nzama ya ngwatanĩo ĩno, nĩmawetie silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩna mũvango wa kwosa itheka sya ngwatanĩo ĩno, ateo mũvĩa wa itheka na mĩvangĩle ya masoko ndwĩthĩwa ũithiana itheka isu ila, kana itheka ila syĩ vo, maikũlya amemba ma ngwatanĩo ĩno maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a na kũete ngusanĩsyo. Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ. Kwĩanana na Justus Kiteng'ũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩ na wendi o na ũmwe ĩũlũ wa kĩtheka kĩla kĩvathĩĩwe kĩsio kĩĩ nĩ ngwatanĩo ya aĩmi aya ma Kimiti, na kana silikalĩ ya kaunti ĩno nĩkwenda na ũsukuma wĩkĩĩthya ũw'o nĩweethĩwa na aĩmi aya mainavinyĩĩwa kana malĩkwa mokonĩ matesĩwe. Twĩthĩĩtwe twĩ na issue ĩno ya Kimiti land, ĩla ya cattle dip, na kwĩna ngusanĩsyo sya timu kũndũ kwĩlĩ. Na nĩtweethĩwa na meeting na executive committee ya Kimiti, ĩtongoew'e nĩ chairman, treasury, ĩ board tweethĩwa nayo, na ĩtũneethukĩĩsye ene nthĩ ala meũclaim public land nĩsyoke kwa public land. So, ta manager, nĩtweew'a both side, na ĩtũthi kũandĩka report, na etha nĩ public land, nĩ public land, na map, twĩtha twĩatĩĩa map ila sya w'o, ila kuma Survey of Kenya, nĩ kenda ethĩwa public land nĩ nthĩnĩ wa map yonany'a public land. Public land ĩtũngĩwe ene nthĩ. Na ĩndĩ ethĩwa ũndũ meũclaim, timu ĩla ĩkũclaim kana ti public land, tweethĩa kũlingana na map kana ti w'o, kana kĩtheka kyu ti kya public, then nĩtũyĩũsyoka ĩngĩ to make sure nao mwene nthĩ wakwata haki yake. So kĩla ngwasya nĩ kana tũyĩw'a committee syonthe, na yu tũyĩũi kũandĩka ripoti tũnengane kwa waziri waitũ nĩ kenda ĩkavikĩa Her Excellency, na ĩndĩ kuma vu, Her Excellency ai make decision. MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzau nĩwaweta kana nĩmethĩwa maitwĩsya syĩkalo ingĩ ta ithi kũmina ngusanĩsyo ila syĩ vo na kũelesya mwene ũthei wa kĩla kĩndũ kũkonya kĩtheka kĩĩ. Na ĩndĩ mwene nthĩ ũla nĩ wĩna makũlyo ayasya public land syake nĩ ndũmĩku ũndũ ũtaĩlĩte. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa kelĩ. Last week twakomanĩte na mwene nthĩ, no ũmũnthĩ twakomana na committee, na ĩtwaeleany'e mũno. Twĩna technocrats ma itheka ma county. na nĩtwaelew'a. Na nĩngĩ yu tweteele matũandĩkĩe report ĩla tũtwaĩa governor ngewa ya ũndũ tũũmina thĩna ũsu wa ũrecover itheka sya public land mũũndanĩ wa Kĩmiti. O ta ũu makũlya amemba na ene nthĩ kwĩvetana na kũothothewa maũndũ matonya ũtuma maemwa mo kwene, kwĩthĩwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩendee na ũthiana na kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ. Andũ ma Kĩmiti, kĩla ndonya ũkũlya, both sides of the divide, twĩkethe na incitement, na mũno mũno ngũlya twekana na discussion mbingĩ nũndũ wa kwĩtha kĩndũ kĩ kotinĩ kĩineeneaw'a. Mũthenya tũnengane, nĩtwanengane kwa ovisi wa governor atũnenge very fair and valid report, o twĩsĩ kwĩ policies ila si applyaa kwa land. Kwoou nĩenda kwasya na nĩenda ũsindikiza kwa serikali itũ ya Machakos County. Mwene nthĩ wa Kĩmiti nũetete ũkayo ayasya itheka syake nĩ mbau. Serikali ya county nĩenda ũsisitiza nasye ĩkĩa mũkumye na onthe ala mũsikanĩte maovisinĩ ma governor, make sure itheka sya Kĩmiti nĩsyasyoka. Nũndũ nĩtwaendie twathima ndivũ yooka eka 8, 8.7 earmarked kana nĩ dip land, which is public land. Kaũntĩnĩ ya Masakũ kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũngĩ nĩ kana mawalany'o ma kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma ũĩmi kana show ya Masakũ nĩmaendee na kũminũkĩlw'a, vala atandĩthya kana exhibitors mbee wa 80 maminĩte kwĩyandĩkĩthya, na angĩ mbee wa 40 maminĩte kwonany'a wendi wa kwĩthĩwa mawonany'onĩ asu. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya mawonany'o aa ma ũĩmi Masakũ, Lawrence Matolo, nĩ kana kĩeleelo kĩnene kya mawonany'o aa nĩ kũvundĩsya aĩmi nzĩa sya kũtwaĩĩsya nĩma yoo ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa ũalyũku wa nzeve. Ĩngĩ aikũlya ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ meyumĩlye na kũsoma maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũĩmi mawonany'onĩ aa. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Lawrence Matolo, elesye kana mawonany'o onthe nĩmaminĩte ũvika mũthya, na atandĩthya mbee wa 80 makeyumĩlya na kwĩyĩandĩkĩthya. Ndaelesye kana nĩmaendee na kwĩkwatĩsya angĩ kwĩyumĩlya mbee wa show ĩsu kwambĩĩa. Nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩyũmbanĩsya show kuma mwaka ũyũ ĩla wambĩĩie, na nĩtũendete kwona andũ me kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ twĩkomanĩte vaa kwa vata wa kũneenany'a na ala ene ianda ala maminĩte kũĩkĩĩthya kana makeethwa show, ambao nĩ andũ me kĩvathũkany'o. Vaa twĩ na exhibitors kana ene syĩndũ sya kwonany'a karibu 80, na nĩtũkwĩkwatĩsya mambate mavike 120, o tondũ twĩthĩĩtwe tũikwata andũ aingĩ myaka ĩsu mĩthelu. Mwaka ũũ kwĩ syĩndũ mbingĩ nzaũ, na nĩasya show yo kawaida yũkaa syĩndũ ila ngeni syĩthĩiwe. Nĩtũkwĩthwa na ng'ombe syumĩte na kũu ĩshamba ya Lanet, yĩũngamĩwe nĩ Agricultural Development Corporation. Twĩ na institutions sya ĩũlũ sya kĩsomo. Mwelekeo wa show kana mwolooto wa show mwaka ũũ, theme ya show nĩ kana twĩenda kwony'a aĩmi ũĩmi ũla ũendanĩtye na ũalyũku wa nzeve ũla wĩ kw'o, nĩ kana tũvikĩĩe kũkũna nĩma na biashara mbaĩlu, nĩ kana tũkwate lĩu na tũyĩana kĩ ũkwati kana economic growth. Na nĩngĩ, mwĩathokye, twĩasya twĩthĩane Masakũ show, na show yitũ yambĩĩa kyumwa kyu twathi, matukũ 3, mũthenya wa katatũ, na ĩithi vandũ va mĩthenya 5, ĩkathela matukũ 7 wa kyumwa. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, na ũla waelesya kana ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana aĩmi onthe makwata maũtũĩka ala maĩlĩte na kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi. Jinsi mnavyojua, gavana wetu ni mkulima namba moja wa mifugo, wa mimea na mengine mengi. Na kama mnavyojua, katika manifesto ya gavana, pillar ya kwanza ni food security. Yeye mwenyewe gavana, katika zile empowerment zake, amekuwa akipatia wakulima mbegu za kupanda kila mwaka, amekuwa akipeana mbuzi za kulisha, nyuki, mizinga ya nyuki, amekuwa akipeana vifaranga vya kuku na mambo mengine mengi. Shauri anajua umuhimu wa ukulima, na ndiposa tumekuja tushirikiane na ASK hapa ndio tufanye show ya mwaka huu iwe ya manufaa zaidi. Maneena ĩtina wa kyathĩ kĩ mwanya vala makomana na ene sianda me kĩvathũkany'o, mevo atangaasi ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV katĩ wa angĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya maũndũ ma ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ. Mũvea wa kũkitana na syĩko sya ũmaamai, NCTC, nĩwĩkĩĩte kĩthito kũola syĩko sya ũmaamai kwĩsĩla kũkwatĩanĩa na ene ianda me kĩvathũkany'o kũete maũvundĩsyo ma kũola syĩko ii kauntinĩ. Wanany'o mũno welekele kũmanyĩthya atongoi ma kaunti, ma ndũa, amũika, vamwe na mũvea wa ũseseei kũmanya tene ũndũ wa kũsiĩĩa syĩko sya ũmaamai. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Ngwatanĩo ya kũkitana na ũmaamai ya NCTC nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũsiĩĩa kũkitana na mĩũngamĩo myeũ ya kũothothea ũmaamai kwĩsĩla kũkwatany'a ndũa vamwe na kumya maũvundĩsyo kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o. Mũvangonĩ ũũ ũlengete maovisaa ma kaunti, atongoi ma kĩdini, amũika, vamwe na atongoi ma ndũa kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩvethĩwa na mũũngamo mũvyũ na kũsesea ũmaamai. Twĩkunĩkĩla maũndũ mana ala wĩsaa kwĩthĩa nĩmaete ithokoo katĩ ka nthĩ yitũ. Na twĩsyoka tũkunĩkĩle nĩ maũndũ meva ala twaĩlĩte ũsoma nĩ kana twone ithokoo nĩsyũkĩte kwĩthĩwa. Na twĩsisya tũtonya kwĩka ata nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwa prevent kĩthokoo kwĩthĩwa katĩ ka nthĩ yitũ ya Kenya na kaunti yitũ ya Kitui. Maineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaetwe mũkawanĩ ũmwe va mũsyĩnĩ wa Kitui, ene ianda ii nĩmaweta kana ve na vata wa kwĩthĩa na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ na ene nthĩ, no kana kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala maetete syĩko sya ũmaamai. Mũvango ũũ ũlengete kũseũvya ianda sya ngwatanĩo katĩ wa kaunti ila ikatetheesya mũvangonĩ ũũ kũnyaĩĩkya maũvoo, ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ na silikalĩ, no kana kũsiĩĩa kũothothea mĩũngamo mĩvyũ ya kĩũmaamai. Tukiangalia ni kwa nini watu huingia kwa radicalization ama wanaingia kwa extreme violence ama violence extreme, utakuta kitu kimoja ni kama kukosa ajira. Ukiangalia wanarika wengi wanaokosa ajira, utapata ya kwamba wameingia kwa sababu hawana jambo la kufanya na wanaona waingie ndio wapate pesa, wapate riziki ya siku, na wanajipata wameingia na wameenda sana. Mpango uliopo sasa wa strategy unaonekana ni mzuri sana hata kuliko wakati ule wa mbeleni, na tunaikumbatia. Tutaifanya vizuri kwa njia yetu ili tuifanye yetu. We own, we have a belonging. Na sio hiyo peke yake, ili tuifananishe na hali yetu. Hatutatengeneza ambayo inafanana na kwingine. We shall have a localized action plan. Ene ianda ii nĩmaweta kana mena wĩkwatyo vethĩwa na ngwatanĩo katĩ wa atongoi na ene nthĩ ĩkatetheesya kũete mũuo, ũseseei na ngwatanĩo ya ndũa. Ta mũtongoi wa ndĩni, nĩw'a kwasya kana twĩ na ũndũ ũmwe wa kũkwatanĩa moko vamwe ithyonthe ta mũndũ ũmwe, twĩkĩĩthye mũno kana nĩtwakwata mbau walany'o ũla ũkumaala vaa, nũndũ twĩ na walany'o tũkumaalya vamwe mĩthenya ĩtatũ, mawalany'o ala twaĩlwe kũkwatĩa ta kaunti yitũ kwa maũndũ ala matũvĩngĩĩsaa kũu kwitũ, nĩ kana twĩkĩĩthye twekala nesa, twekala na mũuo, na ethĩa nĩ siasa sitũ twakũna nesa, na kũya mĩsyĩ twekala nesa, na twasũvĩana ithyonthe, tũte na ũmaamai kana kwananga mathayũ, thayũ wa mũndũ o na wĩva. Tumefunzwa mambo mengi kama youth. Tumefunzwa venye tunaweza kaa, venye tunaweza pata job, tusitumike vibaya, tusitumie madawa ya kulevya, tusitumike vibaya na hawa watu wa siasa, kama venye saa hii tunaenda msimu wa siasa, tusitumike vibaya, tusipewe pesa, tuanze kuchoma magari ya wenyewe, tuanze kupigana kwa sababu eti huyu ni wa hii simtaki, hii ni wa hii ingine simtaki. Hiyo si mambo poa. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu wĩvo twĩkĩla ngithyo Vilingi wa Mauvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtha ndikwatĩanĩa na Betty Wambua kũkunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Nĩtũsyokethetye.